Iedereen van harte goedemorgen. Dit is DTV live vanuit deze locatie. Niet lang terug, ik geloof 2, 3 dagen geleden, hebben wij dus dan mensen gesproken te Ephraimszegen, waarbij dus dan ze dus dan hun klachten hebben geuit bij ons dat een broer dus dan via deurwaarder nu probeert hun dus dan uit te zetten, uit hun huis te zetten. Ze moeten daar ontruimen. En dat vinden ze heel erg, want ze vinden van, ze hebben ook een BV. En ze waren bij de minister. En de minister heeft dus dan gezegd dat ze dat ding even moeten aanhouden. Maar later blijkt dat de broer gewoon een beschikking heeft gehad, zeggen die mensen. Vandaag zijn we bij de broer. Want wat ze vragen, wat die mensen daar vragen, is dat ze alleen een deel krijgen waar ze kunnen wonen. Want de moeder is verlamd, de zussen, iedereen, bijna acht gezinnen wonen daar. Ze vragen maar een stukje waar ze kunnen verblijven. Maar we hebben vandaag contact opgenomen met de broer en we gaan praten voor wederhoor. We willen dus dan ook weten wat de story is van de broer. Hij is hier bij ons, dat is Neston. Brada Neston? Ja. Fa e go nanga yu? Yu kan dripi kon dya pikinso. No, a e go rustig. Ja. Moi, un ben go na den famiri fu yu. Ja. En den famiri vertel un over a zaak, ja, waarbij den man taki nanga wan deurwaarder, ja, yu e proberi fu poti den na doro nownow. Ja. En na bijna aiti gezin dape, brada sisa, mama verlam, ja, pikin brada, ala sortu sani. Yu abi wan deel kba, a moro bigi deel fu a perceel den taki, en wan pikin deel pe den aksi taki den kan tan, ma yu leki brada, ja, fu wan mama, wan papa, ja, wani poti den na doro. Ja. San na a tori eigenlijk, Neston? Fa yu du kon na a gron? Kon bigin aksi dati. Fa yu du kon na a gron? Oké. Di mi kon tapu a gron, omdat mi tante, mi ben libi nanga mi tante dape, ma now, di mi froisi go a Menko dape, dan now a tante seni wan boskopu gi mi taki den e kraki gron dape, mi mus kon teki wan pisi gron. Dan mi taki oké, a bun. Dan mi rei go dape nanga fiets, dan mi go miti a tante, dan a tante taigi mi taki, kon mi tyari yu go sori, want den presi sa frei, omen presi frei dape ete. Mi taki oké. Dan a tante kon tyari mi go, dan a taigi mi taki, a heri presi dya frei, dan yu kan koti pe yu man koti doro. Mi taki oké. Mi taki a seti, dan mi skrifi bord, want a pisi ten dati yu ben abi fu skrifi bord poti tapu a presi, ja, anders yu no o feni en. Oké, dan mi skrifi wan bord dape, dan mi tyari en go, dan mi spikri en fu en sei, dan mi bigin onderhoud. Mi koti a presi te mi kba, mi no ben kba tra dei fu en, mi kon nanga sani aksi, mi kon, mi koti den moro bigi bon puru. Now mi bron en, mi nanga mi frow, un go, un krin a presi helemaal. Yu nanga yu frow dus? Mi nanga mi frow. Ja. Mi krin a presi helemaal. Te a presi de netjes. Dan now, mi nanga frow, dan un taki san un o du. Un taki, ei, un abi fu bow. Ma te un bow, dan un kan tan moro frei. Mi taki oké. Dan mi taigi en taki misrefi no abi a moni fu kan bow ere. A taki no, problem no de. Un kan pasi, dan un bow wan oso. A pisi dati a frow ben wroko a syafi. Mi taki oké, problem no de. Dan un kon pasi now, un bai materiaal, dan un bow te leki un kba, dan un froisi. Un froisi go dape. Dan di un froisi go dape, mi na enigste suma san ben de tapu a wei. No wan suma no ben de dape moro. A no taki mi na fosi suma san kraki dape ere, ma mi na fosi suma san libi dape. Ini a pasi dati? Ini a pasi dati. A ben de wei. Dan te yu ben kisi wan tra suma, a man dati ben de rasta, a ben de moro bakasei dape, en nanga en frow. Dan yu ben kisi wan tra frow. A ben de moro tra sei, dri suma nomo ben de ini a gebied dati. Dan un libi dape wan tijdje. San na wan tijdje, omeni yari? Kon taki wan tu yari so. Ya, wan tu yari so, un libi dape. Dan now di un libi dape, baka dati, dan mi p'pa ben kon a foto nanga wan tra frow. Dan a ben kon libi nanga un dape. Pe yu p'pa ben e tan fosi, binnenland? A ben de a binnenland. Oké. Oké. Dan a komoto fu binnenland kon a foto, na wan presi den e kari en Tapu Pasi, a Tyoni Pasi. Ya. Dan dape a ben e tan. Dan a ben kon a foto, kande un o taki wan wiki, nanga en frow, dan a ben e gwe. A pisi ten san mi teki a presi disi, nanga mi m'ma no ben de moro, den ben prati, mi m'ma ben abi wan tra masra. Ya. Dan den abi wan tra masra, dan now a man disi nanga tu frow ben de ete, ma a tra frow ben de a tapusei, dan nanga a tra frow kon na a Tyoni Pasi dape. Dan te den kon dape, dan a oso fu mi ben abi dri kamra. A oso fu yu na Nieuweer? Nieuweer dape. Ya. Ya. Dan a ben abi dri kamra, dan te den kon a foto, dan mi e puru den pikin fu mi tapu wan fu den kamra, dan mi e gi a tra m'ma dape nanga a p'pa. A no mi m'ma ere, na yu stiefmoeder? Mi stiefmoeder. Dan wi e bai sani e kon, mi no e luku taki den mus bai sani. Dan mi e bai nanga mi frow, dan wi e bori, dan wi e nyan. Te leki dei doro, dan mi e teki den nanga mi wagi, dan mi e saka, dan Saramaka sitaati, ken koper mi no e aksi. Ken koper mi no e aksi. Maar het is begrijpelijk, na yu p'pa toch? Ya, na mi p'pa toch, na mi p'pa, mi feni taki na mi p'pa, mi meki moiti gi mi p'pa. Ya. Now, wan pikin swagri fu mi ben de moro pikin wan. Dan now a kon aksi mi presi. Dati na eerste sma san aksi mi presi, yere. Dan a kon, dan a aksi mi taki: "Yongu boi, mi ben de nanga wantu kuli dape, ma mi no wani tan dape moro." Mi taki: "Problem no de, mi de nanga yu sisa toch. A sani problem no de, efu yu abi wan problem, mi mus los en op gi yu." Dan now a man kon, dan mi taigi en taki materiaal yu no abi fu span. Dan mi sorgu fu owru senk plat gi a man. Yu sabi den planga san wi e meki bekesting. Dan mi tyari den kon poti gi en taki: "Luku dya, meki wan oso anga den materiaal disi." Dan a man meki a oso. Dan u de dape, wi anga a man e drai go, drai go, drai kon, drai kon. Pe a drai kon a foto, dan a e kon miti mi anga a man dape. Ma dape a pisi dati a man e de na en oso kba. Now, a man tan dape, bijna kon taki wan yari so feri kba. Wan yari so feri, dan a man taki: "Ei, mi no o tan moro yere, mi o go a Fransei. Mi o go wroko a Fransei." Mi taki: "Oké, problem no de." Dan a taigi mi taki: "Ma a p'pa ben aksi mi a oso." Want mi ben taki anga a p'pa, ma a p'pa aksi mi a oso, san mi mus du? Dan a frow taki: "No, gi en a oso, meki a e tan te a e kon a foto anga en frow, dan den e libi en." Yu p'pa dus? Mi p'pa nanga a tra frow, a no mi m'ma yere. Oké. Na precies so a p'pa kon feni a tra oso. Dan mi anga en nanga den pikin fu mi, te den kon a foto, dan wi e libi samen. Den no e abra kon sribi dape moro, want den abi den oso kba. Ya. Dan u libi wan tijdje, u libi, u libi, u libi wan tijdje. Dan now, wan presi na sani, fa a presi disi nen? Hofstraat. Den ben yuru wantu oso gi wantu aantal sma. A Hofstraat. Dan now a kuli kon taki a poti den sma na doro taki: "Ei, den mus froisi." Dan now a pikin brada fu mi, dan a bel mi taki: "Ei, san yu e sisa?" Sortu wan fu den, wan sortu wan fu den pikin? Blok van Troon. A trawan san ben tai a krosi so. Dan a bel mi taki: "Ei, wan problem, yon." Mi taki: "San na a problem?" A taki: "Wan fu den dei disi wi o go a doro." Den ben de nanga tu dorpu sma fu mi, yere. Ete nanga tu dorpu sma fu mi. Dan den tu dorpu sma fu mi dape, den manengre den abi den frow leki fa a man, Blok ben abi en frow. Mi no kari den nen. Ya. Dan now, dan a man taki, dan den tra man now, dan den aksi den sisa. Ma den sisa srefi a wan presi dape. Dan den aksi den sisa taki: "Ei, ala fasi wi o go a doro." A taigi den taki: "No, mi abi wan presi dape. Efu yu wani, un kan go gbow. No wan sma no de na a presi de. Pe den man dati o go, yere, no wan sma no de dape. A presi a krin wel." Ma a presi, no wan oso no ben bow. Dan den tu man dati go bow oso dape. Dan Blok now aksi mi, dan mi taigi en taki: "Problem no de toch, yu a mi pikin brada toch. Fa mi no kan gi yu presi?" Dan mi taigi en taki: "Yu kan bow a mi sei dape." Dan a man bow a mi sei anga en frow. Ya. Dan di den bow, baka dati, dan wan tante fu mi kon baka aksi mi. A tante dati na anga mi p'pa wan m'ma wan p'pa. Dan a kon aksi mi. A na a presi tan. Mi taki: "Problem no de, yu kan kon, ma dan yu kan bow dati sei moro pikinso fara dape." Dan a bow. Now na precies so den sma e kon. Langa lasi dan mi p'pa bel mi m'ma taki: "Ho, san yu e du? Kon a foto. Want a presi fu a pikin fu unu feni wan moi bigi presi dya. Dan kon nyan a bun disi. Ya toch, yu no wani kon nyan a bun no? Kon meki un seti baka. Dan mi anga yu seti libi baka, dan wi e nyan a bun." Na plotseling, na precies so a m'ma srefi kon miti a man na a tyoni pasi dape. A kon, a man abi tu frow a foto. Ya. Dan now, di a m'ma kon a foto, a si taki: "Ei, ai, na werkelijk na wan moi bigi presi." Dan un libi, un libi, un libi. Te leki a m'ma no bow, yere. A m'ma now e drai libi, a e kon libi tapu a oso san a swagri fu mi gi a p'pa dape. Ya. Dan now anga en kon a foto kon libi dape. E kon libi dape. Te den go, mi e rei saka Saramakastraat, mi no e aksi ken koper, na mi m'ma anga mi p'pa. Mi m'ma srefi e breiti taki: "Ai, mi breiti. Ai, mi breiti." Un libi dape, wi anga den libi, wi anga den libi, wi anga den libi. Baka dati, dan den ben kon anga wan pikin wan, dati na sani, wi e kari en Okenta. Dan a ben kon anga en a foto. Now Okenta feni wan masra. Dan now, a anga a masra a go libi a Paranam. Anga en masra. No, mi mma wawan e kon dape, tapu fasi e kon, den anga mi p'pa e kon, den libi de te den sani de gwe baka. Baka dati un libi wan tijdje baka. Now a tra sisa san yu e si dape, a syatu, a no doro niet eens 9 yari dape ete. Wan fu den tra sisa no doro 9 yari dape ete, dati na Edmee. A kon tan nanga unu tu. A kon tan nanga unu tu, dan den poti en a doro. Yu si fa mi e gi unu a presi un e bow dya. Mi no e gi unu gron yere. Ma mi e gi unu presi taki yu kan bow. Te yu e froisi, a no tranga yu e froisi. Wan tra, yu mus sabi taki wan tra sma o kon ini yu oso. Want eigenlijk a presi a no yu presi, na mi presi. Dus eigenlijk yu gi den a presi nanga a bedoeling tak' te den kon tranga tapu den futu, dan den mus gwe baka. Dan den mus gwe baka. Oké. Ya. Dan now un libi dape, un libi dape. A bow wan oso, a oso dati na mi bow en nanga mi wrokoman doro rembalk gi en. A no mi materiaal yere. A materiaal a no mi materiaal, ma na en materiaal. Na en materiaal. Dan mi bow a oso doro rembalk gi en, dan mi taigi a sisa taki boi, mi no man doro, mi no man go moro yere. Ai, mi no man go moro. Suku wan tra sma meki a yepi yu go doro nanga a dak, kapu sani. A taki a bun. Dan a suku wan tra sma, bow a oso go doro gi en. Lasi baka dati, plus, ai, baka dati, dan now a tra sisa san yu e si dape. Dan now a froisi, a no froisi, en anga en masra abi problem leti na a sani dya. Yokastraat. Dan den abi problem, den go ini wan problem nanga densrefi. Dan now a sisa fu mi froisi, a no abi presi fu sani. Ma a ben abi wan presi owktu, hè. A ben abi wan presi owktu, want mi no taki a pisi dati. Mi feni wan tra presi gi en. Mi feni wan tra presi gi den taki luku dya, a de na sani, fa a pasi dati nen. Pe a beserij dape, wan fu den tra beserij dape. Boi, mi no sabi a pasi. Ma kon syatu a tori wan, dan wi gwe langa langa. Dus eigenlijk ala den kon tan uiteindelijk tapu a presi. Tapu a presi. En yu, a bedoeling fu yu ben de taki yu o yepi den. Dan te den kon tranga, dan den mus kmopo tapu yu presi. Dati ben afspraak dati yu meki nanga den. Dati na afspraak mi meki nanga den. Want wan fu den brada fu mi srefi ben abi wan oso dape, na dape a bigi sisa fu mi e libi, e tan. Dan now dan a bigi sisa fu mi abi problem, dan a gi en a oso, dan langa lasi dan ensrefi bow, dan en froisi. Mi ben abi wan tra sisa pikin dape. Den ligeri anga en te leki a yuru san a man sani, a man bai wan presi, a man froisi. Dan a froisi, dan a man libi a sroto gi mi, dan mi p'pa. Dan now mi go, mi taki a p'pa, san reken sa, a sisa fu mi taigi mi taki a libi a sroto gi yu. Dan a gi mi a sroto, a man feni taki mi no gi yu a sroto. Oké. Ma pe mi wani go toch? Uiteindelijk mi si taki yu abi wan BV, yu ben abi wan BV. En den ben abi wan BV. Dus den srefi aksi BV tapu yu gron? Den aksi BV tapu mi gron. Want eigenlijk a gron dati, a no now mi abi a gron. Sensi NDP ten mi abi a gron. En eigenlijk mi ben mus kisi papira fosi a regering disi. Ya, ma na yu sabi san meki un no kisi papira, na corona, dati meki un no kisi papira. A corona sa kon. San na corona? A corona. O, a corona. A corona. A corona. Dati meki un no kisi papira. Ya. Omdat mi, den yuru disi mi ben kisi mi papira kba. Dan now, dan di un no feni a papira fosi a corona, un stem gi den man disi, dan den man disi wini. Dan di den man disi wini, dan den man... Suma na den man disi? Na ABOP. ABOP. Un stem gi ABOP. Un stem gi ABOP, dan ABOP wini. Dan un srefi breiti taki ei, ai. Dan un sma, un eigi sma srefi go tapu a patu. Yu sabi toch? Dan a go tapu a patu, dan a sani fu un kan seti moro snel owktu. Moi so, ma oké, yu aksi BV, yu kisi en, den sma fu yu, den aksi owktu, tapu a selfde dyari, den kisi en owktu. Un go na minister. Minister taki, un mus hori a sani even aan, want a dyugudyugu ben de kba. Minister taki un mus hori a sani even aan. Ma baka di minister taki dati, san mi ferstan fu den sma fu yu, dan yu kon kisi a beschikking. Kon luku a beschikking. Yu abi a beschikking toch? Yu no tyari a beschikking. Ma yu abi a beschikking fu a presi? Yu abi, dus los fu a BV yu abi a beschikking. Oké. Ma fa yu kisi a beschikking? A beschikking, omdat di un dini a papira en kba, mi go na tapusei, na Kowompose, mi de dape, den bel mi taki ei, Yu mus kon teki a papira fi yu yere, a beschikking fi yu. Mi taki beschikking, dan mi breiti. Dus a no taki yu seti wan tyuta nanga minister? No, no. No, want a sani waka, a sani na recht. Mi abi papira dya fanafu a bigin. Ma yu sabi ook tu taki minister ben taki un mus hori aan toch? Yu sabi a tori dati? No. Yu no sabi a tori dati? No. Yu sabi dati a man begrijp a sani verkeerd. Omdat dan a man go nanga a BVV na landmeter na sani dape, welke dati sei, dan a landmeter du a sani bekend go miti minister. Ya toch, taki fa a kan, mi kan kisi tu BV. Ma want a man e si papira no de ingeschreven dya. Dan fa a man kan waka, fa a man kan kisi wan BV fu a sem presi fa a man. Na dati psa. Dan now den go dape, dan a bel mi taki so, so, so. Dan a man taigi minister, a taigi minister taki meki a libi, meki a hori a papira precies leki fa a ben de, na precies a mu wroko tapu en. Yu begrijp mi toch? Dan yu kisi a beschikking. Ya, want enkel a papira a mu libi en precies leki fa a ben de, a no mu drai niks. Want na precies so den kon si den papira dape. A no den meki a papira. Den papira dati a no den. A papira dati na NDP du sani a project, dan den man, di den man kon sidon, dan den man e go doro nanga a project. Oké. Ma oké, now yu abi beschikking fu a presi. Wi o go na a libisma fasi now. Want nownow san yu e taki dya, efu mi begrijp yu, dan bijna den man bo taki a man si a pleti. Dati mi no taki, ma leki fa yu leg uit, mi begrijp en, dan dati yu o taki, na yu presi. Na yu suku en. Na yu fosi ben go dape. Moi. Ma wi o go a libisma fasi. Toch, disi na libisma fasi. A presi bigi. Yu skotu a presi. A sei pe yu teki, yu abi appartementen, bijna 11 woningen. Bijna 11 woningen. A tra sei, yu abi pe yu m'ma e libi, yu p'pa, den sisa fi yu, yu brada e libi dape. Èn now yu feni tak' den mus gwe. San na a reden saide den mus gwe? Dati mi wani sabi. Oké. San na a reden? Omdat mi gi den sma presi, den sma tan kba. Mi no gi den a presi, den sma dwengi mi, gi mi dwengi. Ma den sma e gi mi dwengi tapu a presi. Fa den e gi yu dwengi? Mi kon taki, yu si pe a oso e yuru dape. Den sma go dape, dan den go taigi wan fu den frow taki a man disi, a man disi a takru sani, a e kiri sma, na a man disi e yuru oso. Efu yu libi, efu yu yuru oso na a man disi, a man o kiri yu. A man kiri omen sma gwe aba. Fosi a man kon dya. Yu eigi sma e taki den sani. Mi eigi pikin sisa tu. Dan yu sabi san na a problem? Dati meki mi no man kari tra sma of tra sma. Na Edmé nanga Ermi. Yu sabi san, omdat di mi e polsen wan dei mi go dape, dan mi si den tu sma dati e komoto, na sem sma dati oso. Èn a frow taigi taki dati den go taigi en. Ya toch. Dan a sma kisi trobi nanga mi, dan a taigi taki na so, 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 so den taigi en. Dan mi nanga en ligeri, dan mi taigi en taki dan yu mus froisi. Dan a sma froisi, dan wan tra sma kon tapu wan fu den tra oso dape. Dan den go taigi a sma taki omeni a man disi, omeni a man disi, yu e pai a man disi. Dan a frow taigi na 12 barki, a taki efu na mi, mi no o pai a 12 barki, want a presi disi na lanti presi, na krakti presi. Dan di a mun tapu, dan mi kon, mi taigi a frow taki mi kon teki moni, a taigi taki no, mi no man pai 1200, want a presi na lanti presi, krakti presi. Mi taki oké, yu mus froisi direct. Dan a sem frow dati e go ini mi sisa, yu sabi Edmé oso dape, a e go dape e kon, mi taki yu mus froisi. Baka dati a taigi mi taki ya, den sma fu mi taigi en taki mi e pori en tapu sei, a gwe aba dape, mi e tyari en go pori dape pe mi no sabi so wan sani. Baka dati, dan den komoto, dan den yuru oso tapu a dyari fu mi gi tra sma. Mi no mag taki neks. Mi go, mi taigi den taki den sani san un e du dya, un wash out. Efu mi feni a papira, mi o poti unu na doro, want un no wani libi dya. Mi gi unu a presi fu un libi kon gratis, mi no e aksi unu no ken koper. Yu begrijp mi toch? Now un libi dape. Wan pikin brada fu mi, mi gi en wan presi, a oso san yu e si dape, na cyber a ben de. Na cyber. Mi ben taki na mi pikin brada, kon mi power a man, want a man e go na skoro. Te weekend mi ben teki a man, dan mi ben tyari en go ini a bow. Fu a man kan feni wan pikin moni. Yu begrijp mi toch? Ai. Now dan a man meki a cyber kba, mi gi en fu a meki a cyber, dan a meki a cyber kba, dan a man kon staka de so. Dan langa lasi, dan a man wani verleng wan sani, yu o si en dape, a de sei ya, a oso, dan a man wani verleng, a man wani seti barber, mi taigi en taki mi no gi tu presi. Wan nomo mi gi yu. Èn dan yu mus teki en fu bigi taki a mus sari. Ya. Ma mi no o gi yu tu presi. Efu yu wani, dan yu sabi san yu mus du. Dan yu mus tyari a barber go ini a cyber fu yu iseefi. Dan yu e koti yu wiwiri, mi no abi trobi. Dan a taki mi o meki en, winsi yu no wani mi o meki en. Efu yu no wani mi o kiri yu, te mi kiri yu tu, dan ala den presi fu yu san yu abi, mi o feni den. Mi taki boi, o na den sani dati yu e denki? A taki ya. A dati yu a takru sani, a taigi mi taki mi a takru sani. Mi e wisi. Den tra sisa e taigi en, a p'pa dape, pe fu a p'pa taigi a man taki, a sani san yu, a wortu san yu kobreiki dape, yu no mus kobreiki en moro. Efu yu kobreiki en moro, yu mus go na dorosei, a man poti yu na dorosei, want na a man abi en presi. Dan a p'pa e de anga den pikin fu en a wan sei, fu teki a dyari fu mi gi den pikin fu mi, gi den pikin fu den. Dus eigenlijk, ja, ja. En dus eigenlijk, yu wani taki den mus gwe omdat den e duperi yu na a presi. Den e duperi mi. Oké, dati wel, ya. Ma yu e hori rekening taki bijvoorbeeld, a mama verlam, den no abi presi fu go, efu yu puru den nownow de, leki fa yu o puru den baka tu wiki den mus gwe, deurwaarder taki. Leki libisma brada, fa yu e denki a tori fu a pisi dati? Oké, omdat mi meki mi planning kba, omdat a no now den sma e dwengi mi. San bijna 15, 16, 7 yari kba, fa den sma e dwengi mi. Efu yu go a Guyaba go aksi, ala den sma dati sabi a tori san mi e taigi yu dya. Efu yu go a Pikinslei fu go aksi, ala den sma Pikinslei sabi a sani dya. Efu yu go na Efraim dya fu go aksi, ala den sma fu Efraim sabi a sani dya. Taki a no lei sani mi e taki, na tru sani mi e taki. Want luku fa a sani disi kon, omen sma taki den no e bemui, omdat den sma dati fuck up, den no man du neks fu den, want efu den go tapu a tori disi, a sani o kon wan problem, dan den no wani a problem dati. Na lanti nomo kan losi a problem gi unu. Ya. Ma now yu o poti den na doro? Efu mi poti, no, poti den na dati, yu sabi san den mi o poti den na doro. Meki den go si Eva. Meki den go si Eva, efu den drai kon baka, dan un kan luku san un e du. Ma meki den go si Eva. Èn mi mma, mi no yagi mi mma. Mi mma, ei, mi mma, mi lobi mi mma yere. Èn mi mma srefi lobi mi. Fu a heri dyari, mi anga mi mma nomo. Mi yere taki yu no e sorgu a mma, want a p'pa taki yu no e sorgu a mma. Yu sabi san ede mi no e sorgu a mma? Omdat yu no man tyari neks go gi a mma dape. Fosi mi ben tyari, te mi ben go dape, fosi mi ben tyari kon taki sapu nanga boru go gi en. Now langa lasi, a moeilijk san den sma e du. Boi, mi no man tyari neks go dape, want efu mi, bijvoorbeeld, efu mi tyari wan sapu go gi a mma dape, dan mi libi en gwe, dan wan fu den go trowe wan sani go tapu a sapu. Dan a mma dringi en, te den go luku tapu a sapu taki, ei, na a sapu disi du wan sani anga a mma, mi oso roto. Èn a sani dati mi no ben wani. Den sisa fu yu kan du so wan sani? Den kan du en, want den bedreig mi taki den o kiri mi. Op mi presi. Ma den no kiri a mma toch? Ya toch, no, den kan kiri en, want den pina a mma ook tu. Want wan leisi mi go dape, a mma e krei. Taigi mi taki te leki no, neks a no nyan ete. Mi taigi en taki fu san? A taigi mi taki den taki nyanyan sani no de moro. Mi miti a bigi, a wan fu den pikin sisa, mi taigi en taki fu san yu e libi so? Yu taigi a mma taki neks no de moro. A feni taki ya, neks no ben de, ma wi o meki muiti. Mi taki na san a mma nyan tide? A feni taki na supu. Mi taki yu e siki a ede kba. Soms den ben sroto a mma leki wan dagu poti ini sei dape. Mma te den kon, dan den opo a doro. Mi go dape omen leisi, mi go si den, mi taigi en taki a sani disi un no mus du en moro. Mi taigi a tante, mi taigi den tra sma dape taki un taki anga den pikin yere, want a sani san mi go si dape a no bun. Ya. Ma yu taki yu no poti yu mma na doro? No. Dus yu mma kan tan wel? Mi mma kan tan. Yu p'pa kan tan wel? Mi p'pa kan tan. Want den trawan mus gwe. Den trawan mus gwe. Ma dati na a brifi. Na fosi sma nomo e tan dape, fosi sma nomo e tan dape. Siksi oso de, mi p'pa, nanga mi mma, nanga Edmei, nanga Gogota, Okenta, dati na Gogota bi. Okenta, nanga Mamani, nanga Densio, den fosi sma dati mus gwe. Ma yu mma kan tan? Mi mma kan tan nanga mi p'pa. Plus, efu den no wani go anga mi mma, mi srefi o teki mi mma sorgu, a moro bun gi mi ook tu. Want a pina san a ben pina, a no o pina en moro. Ya. A no o pina, a pina. Ei, luku a skin fu a mma san e go si dape, a no so a mma ben de. Wan leisi mi tyari sani go poti tapu a mma oso. Dan a pikin brada fu mi kon yagi mi taki mi mus puru den sani tapu a mi mma oso. A Densio. Dan mi kon puru a sani, a mma e ligi taki san. A de dati direct handval naki a mma. A kisi ensrefi a datra. Ma mi no ligi en, ma fesi a mma kon taigi mi taki yu mus froisi. Mi mma srefi e taigi mi taki, ei, luku bun den sma disi tu, a no bun a fasi fa den e libi anga yu dya, ma mi no man du neks. Yu si fa a e krei toch? Yu si fa a e krei toch? Omdat a wani taki wan sani, ma a no man. Omdat mi anga mi mma lobi, èn ala sani san e psa dape. Mi mma srefi e taki a no bun tapu en. A no bun. Èn a dyari san yu si a sei dape. Enkel efu yu mus luku en. Na mi frow dyari. Want efu a frow no ben wani, na a laatste moment a no bo gi mi no wan pisi. Ya. A dyari di tapu en nen. Ya toch, luku dya. A eerste aanvraag fu sani, fu domein toch. Luku en dya. Popu a komisi. Luku a datum sani. A ben de popu a komisi. Dan now, Now di den sma fu mi kon a foto, dan mi aksi a frow wan pisi taki san reken psa. Gi wan pisi kon poti tapu mi nen no. Dan mi kan meki den sma fu mi libi na dyari fu sei dape. A sma taki a bun, problem no de. Dan leki fa yu de, yu ben abi a presi, yu o gi moro bigi moro a tra sma. Taki na yu presi, yu o gi moro bigi, dan yu hori a pikin pisi. A no man toch. We no. Dan mi boi taki mi nanga a frow abi mi pikin, nanga mi srefi, winsi a frow taki, ei, san reken san mi no wani moro, toch mi abi mi dyari taki mi kan go. Èn winsi a taki a no wani moro, den pikin fu mi san mi nanga en meki, no wan fu den o pina, den kan nyan frei ook tu. Winsi mi no abi wan pikin moni fu tyari go gi den srefi, den oso san mi e meki dape, den pikin fu mi kan drai frei taki o sani, want mi no wani libi den verwaarloosd ook tu. Yu begrijp mi toch? Ya, mi begrijp. Ya toch. Dati meki mi du a sani so. Oké. Ya. Dus nownow de, wan tra sani san mi si ini a deurwaardersbesluit, na taki yu skrifi taki den sma e yuru oso na yu. Ma yu taigi mi taki den oso na den srefi bow en toch? Ya. Ma dan fa yu e poti taki den man yuru? A deurwaarder, a aksi mi bij taki efu na yuru oso, mi taigi en taki no, a no appartement, na den sma srefi bow a oso. Ya. Dus dat fout even ini a sani. Dat fout even. Oké. Yu begrijp? Èn a dei san mi tyari deurwaarder go dape, sabi san den du? Dati meki mi feni en frei, mi no lobi fa den sma wroko. Di mi tyari a deurwaarder go dape, dan den taigi mi taki, san yu e kon suku? Mi taigi en taki, o, mi tyari deurwaarder kon, dati mi nanga unu no e frustan unsrefi. Deurwaarder, a presi disi a no yu presi, san yu e kon ligeri dya? Yu mus go, a no deurwaarder dape, na wan sma yu e tyari kon taki fu kon tapu skreki gi unu dya. A presi disi na lanti presi, krak presi. Dan sortu deurwaarder? Dan a deurwaarder taigi den taki no, un no mus taki so, want a man papira. Fa un kan taki so wan sani? O, dus na so un e libi, want a man sori mi kba taki leki fa un o go dya, un o kisi trobi nanga en, na werkelijk mi kon si werkelijk san e psa. Dan a taigi en taki, dan a taki ya, dan kon si a bewijs fi yu. Kon si a bewijs, want yu e lei. Dan a man go ini en portemonnee, dan a man teki a bewijs, a man taki luku mi ID card dya, yu kan meki a foto. A man taki enkel na breiti un breiti, taki a man e hori unu. Enkel presi un ben kan taki nanga a man, meki un nanga a man frustan unsrefi, dan. Ma dape mi wani kon, dape mi wani kon, dape mi wani kon. Wan mogelijkheid no de taki un ferstan unsrefi. Tenminste, a beschikking de tapu yu nen kba, a no, a dyari na fu yu, a no man go na tra sma moro. Ma taki un ferstan unsrefi taki a famiri, want winsi fa yu drai en, famiri na famiri. Di wan sani o bali kakakaka, na den o luku yu. Famiri na famiri. Te problem kon, na famiri. Na famiri. Te problem no de, a no famiri. Ma te ala sani e go bun, a no famiri. Ma te neks no e go bun, dati na famiri. Ya, ma yu sa wani suku wan fasi fu kan taki so dati den sma no gwe moro? Ma yu sabi san ede, mi ben kan du en werkelijk ya. A no ben de problem gi mi. Efu leki fa mi ben tyari deurwaarder go dape, dan den sma si den fout, teki den fout, dan den taki nanga mi, dan werk, dan mi bo libi den gewoon. Ma yu wani proberi en tu wan leisi baka? Arki, ma a no now a sani e bigin. San omen sani kba, yu no yere san a boi taki, te a sani psa mi e go, dan mi e taigi taki mi o puru nanga deurwaarder. Toch den sma no e skreki. Den sma e go doro. Ala den sma fu Guyaba srefi e frede den sma. Dati meki a sani disi e go langa. Mi p'pa, na mi p'pa pori den pikin fu en. Te yu luku en te yu kba toch, na mi p'pa pori a heri nesi. Oké, ma ruimte no de moro fu taki, of yu taki, un kba? Yu sabi san de ruimte no de moro. Luku, a p'pa, mi ben rij wan masini fu en, wan buitenboot, masini, boter tapu sei dape. Mi e go a gron e kon. Yu sabi san a man du? A man seni wan fu den sabi pikin fu en go teki a buitenboot, lusu puru tapu a boto fu mi. Dan fa, sortu uitweg dan, fa yu wani mi libi a sani? Mi no o libi en. Den pikin sori a man taki a mus teki a masini. A mus teki en. Now a teki a masini puru, fa mi man go doro abrasei, dati a libi gi mi. Den sani dati a no, want mi nanga den tu p'pa. Plus mi erken, den wani mi dyari go tapu mi mma nen. Ma mi nanga den no e tyari wan sem famiri. Dan fa mi dyari kan go tapu mi mma nen, kon de eerlijk. Mi e tyari Sudanu. E tyari Tyopo. Fa mi dyari kan kon tapu yu nen? Efu a kon tapu yu nen, dati ben taki mi na aandeel. Oké. Ya. Wi koti a tori. Ma a blijk, yu e blijf tapu yu standpunt tak' den sma mus kmopo dape. Yu mma nanga yu p'pa niet? Niet. Mi mma nanga mi p'pa niet. Mi mma nanga mi p'pa no abi fu gwe. Efu mi p'pa wani gwe, dati na en wani gwe. Ma mi p'pa, dati meki mi no skrifi brief gi mi p'pa, mi no skrifi brief gi mi mma. Èn mi du en so taki, Efu den wani tyari mi mma, den e tyari en, efu den no wani tyari en, den kan libi en, mi o teki mi mma tapu onder mi controle. Wan, dati mi e denki taki efu dati sa gwe, suma o sorgu fu a mma? Na mi o sorgu fu a mma. Want a man meki mi, noiti mi no man panya en. Oké. Ma dan un yere a tori fu yu sei, brada. Tot slot, kort, yu ben wani taki ete wan sani? No, mi taki leki fa mi taki dape. Taki ala sani bun, ma a fasi fa a man ini sani sani dape na, ben na 7 yari kba san den de nanga a sani dati, mi e bari nomo nomo, den no wani yere. Tra fasi no de. Meki den tra brada srefi tyari leki fa den tyari. Luku wan fu den sisa dape. A ben dyari, ma toku a e kon du en, a e du en gi mi dape. A ben dyari tapu a sani, kon du Sorkweg. Ya toch. Den pikin fu en na dape den de, ensrefi a wan oso dape. Oké. Un begrijp, brada Nesto. We hoop taki ala sani waka bun. Dankjewel. Ya, oké, srefi. Mooi. En het is altijd goed om hoor en wederhoor toe te passen. Altijd a bun fu yere fu wan sei, ma dan yu e go yere fu a tra sei ook tu. Dan yu e kisi a verhaal fu tu sei. U heeft geluisterd naar de familie. U heeft geluisterd naar de broer Neston. Wij staan in het midden. U kunt zelf uw conclusie trekken. We hopen dat er een oplossing komt. Binnen 2 weken moeten de mensen verhuizen. Niet de moeder. Zo, dat was ik al een tijdje niet. Mezelf op nummer 1, want mensen komen, maar ze blijven niet. Mijn schuld, ja, dat is wat ik me afvraag. Maar mensen kwijtraken ga je hebben als je hard gaat. Dus laat dat, wie wil kan je vandaag zijn. Ze zeggen geen haast, maar mogen kan veel te laat zijn. Dus als het kan, doe ik het nu. We rennen continu, fast life, we gaan lachen als we daar zijn. Uit de hood wil niet zeggen dat je straat bent. Dat vele blessings pakken wil niet zeggen dat je laat bent. Jij bent ook geblest, is waarschijnlijk nog niet het tijd. Dus ga even. Ik weet je wil ook lachen in die Benz, mama zet in een oso, dingen pakken met je fam. Niemand hoeft te betalen, want ze zien dat je er bent, het is gedekt. Ik ga niet eens cappen, op een dag ben ik in. Het gaat misschien een tijdje duren voordat ik ben waar ik wil zijn, maar als ik nu al men kan motiveren, ben ik sowieso tevreden, man. Maar voor nu zal ik mijn best doen, de tijd zal bepalen. Ik doe dit zonder army, sinds dag één zijn we soldaten. Je eigen mattie die je steekt, terwijl je beef met de enemy is live, dus het moet je niet verbazen. Gesprekken met de vader, vraag me af of hij moord. Ik wil niet op het slechte pad, nee, ik wil leven in uw woord. Ik zit met zoveel vragen, maar geen enkel antwoord. God de duivel blijft praten, maar ik geef hem geen gehoor. Die littekens op mijn face zijn een reminder dat ik sterk ben. Ik zie mezelf als all chosen one, ik heb een masterplan. Een beter ik is wat ik morgen wil zijn. Dus vandaag doe ik mijn best, want alles kan, hier is geen Neverland. Visie is zo groot en een kid kan niet eens hengelen. We komen van de bodem deze dagen, daarom rennen we. Designer is een leuk, maar niet jaar is op mijn naam. Niets gaat komen als je zit, dus ik kan niet blijven staan. One more time, you get me, fam. A heri presi dungru, nanga soso enemy. A goontapu dai dai, ala man gente. Gado, mi e begi yu blesi mi, fu kan si mi enemy. Omeni fu den prei fa den lobi yu. Te yu drai yu baka, dan den o egri yu. A heri presi lai nanga maka. Na Gado mi e begi fu a sa tyari mi. Gado, mi e begi yu blesi mi, fu kan si mi enemy. Mi nai go a den mindii moo. Mi nai go a den mindii moo. Mi nai trots a ini sama moo. Mi nai trots a ini sama moo. Yeah. Mi nai go a den mindii moo. Mi nai go a den mindii moo. Mi nai trots a ini sama moo. Mi nai trots a ini sama moo. A libi fini, yu mus srapu, ye. Sabi nanga suma yu e nyan. Dringi, oso den tyere yu, oso den poison yu. A no ala fu den lobi fa wi de, a no ala fu den mei nanga wi. Dus yu mus sabi pe yu tanapu. Oso yu fuck you up. Un saide wi e badmind unsrefi? Un saide wi e badmind unsrefi? A no switi so. A no waka so. Un saide wi e badmind unsrefi? Un saide wi e badmind unsrefi? A no switi so. Mi nai go a den mindii moo. Mi nai go a den mindii moo. Mi nai trots a ini sama moo. Mi nai trots a ini sama moo, yeah. Mi nai go a den mindri moro. Mi no e go na den mindri moro. Mi no e trotsa ini sama moro, yeah. Let's do it. Mi no e go na den mindri moro. Yeah, respect. Lobi gala den busi konjo uman uman den moite, yeah, yeah. Switi libi fu yu uman na den meke, yeah. Waka lontu te.